Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ иджыри зэ фыдохыж. Телелъэмыж нэтыным ныщхьэбэ фыдогъэблагъэ. Иджыри зэ хэкум ди гуапэ докӏуэ. Ди хьэщӏэр Адыгей Республикэм, Адыгей къэралым и щӏыхь зиӏэ артист, ари уэрэджыӏакӏуэщ, поэт, культурэ лэжьакӏуэщ. Абым къедгъэблэгъэн дыхуейщ Ачмыз Адэм. Адэм, къеблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пчыхьашӏу, уипчыхьашӏу, сигуапэ сыкъызэребгъэблэгъамкӏэ, зэкӏэ къытэплъхэмэ сэлам гуапэ къышъосэхы Адыгэ хэкум къикӏэу. Сыкъышъуфэлъаӏомэ сшӏоигъу джырэ дунае тызытетым шъумысымаджэу, шъупсауныгъэу, псауныгъэ пытэм шъущымыкӏэу, шъуиӏахьли шъуигупси псаоу дунаим шъутетынхэу сышъолъаӏо, шъуипчыхьашӏу. Упсэу, Тхьэразэ пхухъу, ди къуэш лъапӏэ, зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ, ныщхьэбэ мо нэтыным ущӏыхьэу уи биографием, уи лэжьыгъэм теухуауэ дытепсэлъыхьу зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ си гуапэщи, укъыдогъэблагъэ. Адэкӏэ жытӏэн дыхуейт нэтыным еплъхэм ар ди Фейсбук напэдзэм щогъэкӏуэкӏ, прямой эфир, занщӏэу эфиркӏэ. Араси упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ мыбдеж къэфтхи, и лъабжьэм деж къэдгъэлъагъунщ. Нтӏэ, Адэм, уи биографием щӏэддзэнщ, къыджепӏэтэмэ, дэнэ ущыщ, хэтэ ущыщ, дэнэ укъыщалъхуар, ар псори къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунт. Сэ 1378 илъэсым, 92 илъэсым, 1792 илъэсым сыкъыщыхъугъ къуаджэу Тэхъутэмыкъуай. Ар Адыгэ хэкум Республикэ Адыгея, Урысые Федерацием итым щыщ. Тэхъутэмыкъуай районым игупчэ сыкъыщыхъугъ, къуаджэу Тэхъутэмыкъуай. Нтӏэ, Етӏуанэ Тэхъутэмыкъуайр, къыджепӏэтэмэ, Тэхъутэмыкъуайр ар къуажэщ, ара? Ар къуаджэкӏэ макӏо, ары. Тарихъэу телъымкӏэ къэпӏотэнэ зыхъукӏэ къуаджэм цӏэу ыхьырэ тӏэкӏурэ зэблахъугъэ, зэфэшъхьаф цӏэхэр иӏэуи хъугъагъэ. Октябрьск яӏозэ еджэтыгъэх, етӏуанэ къуаджэу Хэкуратэ, Хьакъуратэ чыл аӏоти еджэтыгъэх, ау аужырэ илъэсхэм къуаджэу Тэхъутэмыкъуай цӏэу иӏагъэр апэрэу фаусыгъагъэр къырарагъэзэжьыгъэу джащтэу щыт. Тэхъутэмыкъуай къуаджэу Тэхъутэмыкъуай, Тэхъутэмыкъуай койкӏэ еджэх район. Арышъы анахь чылэ инэу хэкужъым итмэ ащыщ. Гъэщӏэгъуэн. Нтӏэ, иджыпсту и цӏэр Тэхъутэмыкъуай хьэмэрэ нэгъуэщӏ цӏэ иӏэ? Тэхъутэмыкъуай. Тэхъутэмыкъуай. Нтӏэ. Нтӏэ, абыми укъыщалъхуащ, абыми упсэуащ, школ еджапӏэри абыми ущеджэу щыта? Еджапӏэри ары Тэхъутэмыкъуае къыщысыухыгъ. Еджапӏэр къызысыухым ыуж тарихъым зэманым къырыкӏуагъэ историе, history зыфэпӏотэр ары. Сыгу рехьыти Адыгэ къэралыгъо университетым Мыекъуапэ еджакӏо еджэнэу седжэнэу сычӏэхьагъ университетым. Ар илъэситфэ сыщеджагъ. 2002 илъэсым щегъэжьагъэу 2009 илъэсым нэс сыщеджагъ. Ай сыщеджэ зэхъум гъэшӏэгъон практикэ зыфэпӏотмэ афэдэхэ кӏэлэ сабыйхэр тарихъым пылъ фэӏо-фашӏэхэм е ягъэшӏэн, е музеим ӏоф щыпшӏэта, е раскопка сыда археологические раскопки зыфэпӏотмэ афэдэхэм сахэлэжьэнэу хъугъэ. Историем сыпылъыныр сикӏас. Икӏ къызынэсыгъэми адыгэ гушъхьэлэжьым фэгъэхьыгъэу тыфэлажьэ, ау сишӏэныгъэу Адыгэ къэралыгъо университетым тарихъым ехьылӏаджэ къыситыгъэхэм ӏэпыӏэгъу къысфэхъу. Фӏы дыдэ хъарзынэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уэ история, яни тхыдэ ущеджащ университетми, ара? Абым Ары. сыт хуэдэ лъэныкъуэм теухуа? Историер, тарихъыр, история России, отечественная история, арары джай фэгъэхьыгъ сызэджагъэр, ар нахь сшӏогъэшӏэгъонэу къыхэсхыгъ, сыда пӏомэ ащ. Къэралыгъом иисторие зэбгъашӏэ хъумэ уихэку иисторие дыхэтэу мэхъушъи, ащи нахь етыгъэу зэгъэшӏэгъэным сыдыпылъыгъ. Ар нахь сшӏогъэшӏэгъоныгъ, сыда пӏомэ узыщыщыр, укъызыхэкӏыгъэ лъэпкъыр итарихъ пшӏэ зыхъукӏэ, непэ узытет мафэм нахь изэхэшӏыкӏи къыбгурэӏо, неущи узыфэбэнэни, узыфэкӏот, узыфэлэжьэтыри нахь зэхэшӏыкӏ фыуиӏэ мэхъу. Арыти ащ тяхьылӏагъэу ащ седжагъ, ау нэмыкӏэуи дунаим ит къэралыгъомэ ятарихъ ехьылӏагъэ предмет, урок е тэщтэу къызэпӏотэ, ахэри зэзгъашӏэтыгъ. Ау Урысыем итарихъ нахь фэгъэхьыгъэу щытыгъ сиеджэн. Етӏуанэ ащ нэмыкӏы Урысыем пэмыкӏэу Адыгэ къэралыгъом иисторие, Черкесием иисторие ащи изэгъэшӏэн ащи сыпылъэу зыдэсхьытыгъ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, уэ занщӏэу мис уэрэдым ухыхьащ, уэрэд жыпӏэну ухыхьащ. Ар дауэ укъыхэпха зэрыхъуар? Ар университетым сыщеджэ зэхъум, Адыгэ къэралыгъо университетым Центр культуры иӏагъ гушъхьэлэжьым фэгъэхьыгъэу студентхэр ӏэпыӏэгъу зэфэхъунхэу е зы мэфэкӏ горэ хагъэунэфыкӏыта сыда. Ащ сахэтынэу сэри хъугъэ, сыда пӏомэ сикӏасэтыгъ фэдэ мероприятиехэр зэфэхьысыжьа е тэщтэу къэпӏот организовать сшӏынэу, зэзгъэуӏунхи зэсщэнхэ сикӏасэтыгъ. Ащ фэгъэхьыгъэу зэп-тӏоп-щэп къызэхэкӏыгъэ культурэм гушъхьэлэжьым фэгъэхьыгъэ зэхахьэхэ, пчыхьэ зэхахьэхэр тшӏыны зэхъум зэп-тӏоп е зещэнэу хъутгъагъэ е орэд къыщытӏонэуи хъутгъагъэ. Ащ сыгу етыгъэу сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ сыфэгъэсагъэу орэд къэӏоным сыпылъэу сыщытыгъэп, ау сыстудентэу сычӏэсы зэхъуми адыгэ орэдыжъхэр зэхэсфэу джахэмэ сядэӏунэу сикӏасэтыгъ. Арыти, ар тарихъым пылъыр зэбгъашӏэ зыхъукӏэ ари историеба, орэдыр зэратхыгъэ, зыкӏатхыгъэ, къызыхэкӏыгъэ ахэри зэхэтфытыгъэх. Етӏуанэ университетым сычӏэсы зэхъум мэзэ заулэрэ къыхиубытагъ Гъулӏэ Замудин ансамблэу Жъыу зыфиӏоу Мыекъуапэ дэтым адыгэ орэдыжъхэр къэзыӏом. Ащ мэзэ заулэрэ сыкӏуагъ орэдыжъмэ якъэӏон зэзгъэшӏэнэу, сымакъэ нахь къырищынэу зэдгъэшӏэнэу. Етӏуанэ ащ тимузыкальнэ руководителэу тиӏагъ джырэ джыдэдэм Адыгэ къэралыгъом и Министерствэ культуры игушъхьэлэжьи игупчэ иӏэшъхьэтетмэ ащыщ Кушъу Светланэ. Вот. Ащ джащ орэд къэӏоныр ащи тигъашӏэтыгъ, ау бэрэ ащ сыкӏуагъэп, мэзэ заул ныӏэп езгъахьыгъэр. Етӏуанэ апэрэ орэдыр Мышъэ Анзаурэ типщынэо ӏазэу, типщынэо цӏэрыӏоу тиӏэм дыжь апэрэ орэдыр 2080 илъэсыр къызэшӏошӏэмкӏэ къызыфэсхьыгъэ орэд сэ ежьэу стхыгъэу, урысыбзэкӏэ стхыгъэ, ау адыгэ мэкъамэ кӏэдзагъэу истудием ежь пщынэ къызыщеорэ орэдыжь щытхырэ студием ди къэсхьыри, тӏэкӏурэ ащи чӏэлъыгъ, тырыгущаӏешъ, тщыгъупшэжьи, тыхэхьажьыгъ зыгорэм ыӏуагъэу. Етӏуанэ джыри илъэс фэдиз тешӏагъэу ай тыкъекӏужьишъ, джауджэ апэрэ орэдыр щытестхэнэу хъугъэ. Ар тестхэ зэхъум къысэупчӏытыгъэх, мыр тэдэ къыщыпӏот е ощ пай о уедэӏоу уиӏэнэу ара, хьауми зыгорэм къыщыпӏонэу уфая ыӏоти къычӏэупчӏэтыгъэх. Шъыпкъэу къэпӏонэу хъумэ, а упчӏэм джэуап джыри хьазырэу сиӏагъэп, зэрэхъути чӏэтыгъэп. Етӏуанэ къэсыухи чылэм Тэхъутэмыкъуае къэзгъэзэжьыгъ, мыкӏэ къалэу Краснодар аэропортри пэблагъ, ӏофшӏэнымкӏэ зыгорэм кӏота, зыгорэм Россиер къэпкӏуахьта е нэмыкӏ къэралыгъом горэм укъэкӏота, нахь благъэу мыкӏэ къытпэблагъэу щытти, Мыекъуапэ дахэ дэгъу, ау чылэу сыкъызщыхъугъэм къэзгъэзэжьын ӏоф щытшӏэн сӏуешъ, къэзгъэзэжьынэу сыкъыдэстэжьынэу хъугъэ. Ау апэрэ ӏофшӏэнэу сиӏагъэр мыдыджэ къоджэ гъунэгъоу Тэхъутэмыкъуае пэмычыжьэу Инэм аӏо поселок городского типа. Ар ари чылэгъошхоу щыт. Джащ культурэм лъыхъутыгъэх художественный руководитель горэ ныбжьыкӏэу пащэ фэхъунэу. Арыти, ауджэ сыӏухьани зэ сеплъын, саштэта, самыштэта, сыкъакӏуи ауджэ художественный руководителэу тӏэкӏурэ зесщагъ ауджэ Адыгэ гушъхьэлэжьым иунэ. Тӏэкӏурэ зесщэнэу хъугъэ. Джащ исцен, джащ сыфэлажьэзэ апэрэ дэдэуи сценэм сыкъытехьани а орэде тетхыгъагъэ къэсӏонэу хъугъэ. Ау зы орэдыр тӏэкӏощ, тӏо, щэ, плӏэ къызыпӏом ыджи, ыджи аӏоти, ащ нэмыкӏ орэдхэр тетхэн итырегъэтхэн сыпылъэу нэмыкӏ орэд гохи стхыгъэ. Ау тӏуанэ Лӏыужъ Къэлэшъао Адыгэ Республикэм и ари цӏэрыӏо гушъхьэлэжьым фэлажьэрэ лӏымэ ащыщ. Ащ адыгэ орэдыжъ горэ сэшӏы, непэрэ мэкъамэр нахь нахь тэщтэу къэпӏот, ижъырэ мэкъамэр кӏэкӏэтэу, ау а непэрэ къэӏукӏэджэ нахь зэхэшӏыкӏынэу зыгорэ сэшӏышъ, къакӏо студием еплъ ыӏуи ащ сыкъыригъэблагъи, джащтэу Мэмэт иорэд тетхэнэу хъугъэ, адыгэ орэдыжъмэ ащыщэу. Етӏуанэ Хьатрамтыкумэ я Пакъ, Си Пакъ зыфиӏорэ орэдыр джари тетхэнэу хъугъэ. Ащ ыуж джи орэд пчъагъэ Лӏыӏужъ Къэлэшъао джи щытетхагъ. Ау минитӏурэ пшӏыкӏуплӏырэ илъэсым щегъэжьагъэу Тэхъутэмыкъуае игупчэ, гушъхьэлэжьым игупчэ унэ ӏоф щысэшӏэ. Районный дворец культуры. Нтӏэ, абыми ущылажьэс. Ауэ мо уэрэдым деж къэдгъэзэжынс, япэ уэрэд сценэ ухыхьэу жыпӏар дапхуэдэу щытат? Сыт хуэдэ уэрэд къыхэпхат? А сценэ иным къыщысӏуагъэр апэ дэдэ ину сценэ иным ар Си Пакъ Хьатрамтыкъумэ я Пакъыр ары. Ау нахь нэмыкӏ мы игъэкӏотыгъэ цӏыкӏу мероприятиехэмкӏи къэпӏоны зыхъуджэ сигугъэ еӏошъ интернетми илъ, ар сэ гущыӏэхи сие, мэкъамэри сэ зие. Джар тестхагъ и орэд зэхэлъхьакӏи Шэуджэн Рустам мэкъамэ пщынэ къыдыдеуагъэр, ар Мыекъуапэ щыщ музыкантмэ ащыщ. И орэд мыр ары апэ дэдэ сӏони къэсӏонэуи къыхэсхынэуи щытэпын фай, сыда пӏомэ апэ дэдэ сыкъытехьан зэхъум сценэм зы орэдыр хьазырэу щытыгъ, адрэ орэдыр ныкъотхэу щытыгъ. Апэ дэдэу къэсӏогъагъэр адыгэ мэкъамэ кӏэлъыгъ, ау урысыбзэ гущыӏэхэр хэтыгъ. А орэдыр тӏо-щэ фэдизэ къасӏуи, ай нахьыби къэсӏожьыгъэп. Сыда пӏомэ адыгабзэр нахь шӏодахэу адыгабзэкӏэ къэӏон орэдмэ сахэхьэгъагъ. Ащ илъэсиблэ фэдизэ Тэхъутэмыкъуае гушъхьэлэжьым сыкъызыӏухьам щегъэжьагъэу джы нахь етыгъэу лъэпкъ ӏэмэ-псымэ мэкъамэхэм къязыгъаӏорэ купэу Удж ахэмэ орэд къадасӏо хъугъэ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, абы щыгъуэ зы Тетхагъэу видеохэр щыт. Абы щыгъуэ зы уэрэд къэдгъэлъагъунт, итӏанэ къэдгъэзэжынт. Си Пакъ, Хьатрамы гущэмэ я Пакъ, Хьатэкъорыкӏори си Пакъэ гущэмэ, Хьакӏэщы кӏуалэри си Пакъ, Жэнэкӏэ дышъэри си Пакъэ гущэмэ, Мэстэ гъэшъуери зы ӏап. О-райда, си Пакъ, Хьатрамы тыкумэ я Пакъ. си Пакъ, Хьатрамэ гущэмэ я Пакъ. Стамбулы шхончэуи лъэбыфы, Къолэбзыухэуи мэбыбы, Мэзы пчэныпшъэри си Пакъ, Пшъэшъэ икъугъэри си Пакъ. Орайда, си Пакъ, Хьатрамэ тыкумэ я Пакъ. Ойра, ойра, ойра. Нтӏэ, мис мы уэрэд дахэри дедэӏуащ. Ар езанэу сценэм уи утыкум хыхьэу мы уэрэдыр жыпӏэу ущытауэ къыщӏэкӏынщ, араӏэ? Ары, ары. Ар ур зыщытетхыгъагъэр къалэу Налшык, Кабардино-Балкария. Ар Первый свет проект зэригъэуӏугъэу шӏыгъагъ, видео тезыхэу, видео куп тезыхэ гъусэхэ иӏэу Бишер Ерокъо зэхищагъэу ащ сыхэлэжьэнэу хъугъагъэ. Гурыӏуэгъуэ фӏы дыдэ, Бишери ар сэлам етхыжынщ. Ди къуэш режиссер, yani лэжьыгъэ дахэ ищӏу щытщ иджыпсту хэкум щыӏэу. Нтӏэ, Адэм, аткӏэ жыпӏащ япэрей уэрэдыр уэ птхауэ, Си мамыкӏэрат, хьэмэрэ нэгъуэщӏт? Мэмэтыр лъэпкъ орэдэу щыт. Апэрэ орэдэу стхыгъэ, апэрэ орэдэу стхыгъэр мэ ащыщ Сигугъэ. Сигугъэ еӏошъ ари интернетым илъ. Ар джар апэ дэдэу стхыгъэмэ ащыщ. Гурыӏуэгъуэщ. Уэ вокалист ухъуным щхьэкӏэ дэнэ зэбгъэщӏа? Ар сыщеджагъэу егъэкӏугъэу ай сэ сыщытэп, сэ сыгукӏэ къызэрикӏэу, къызэрэсшӏошӏэу, къызэсщыхъоу, къызэсдэхъоу сыпылъыгъ, ау Къытхуэгъэгъу макъыр иджыпсту къигъэзэжынкӏэ пщӏэм и лажьэр зэпиудри макъыр зэхэсхыжӏым. Адэм зэхэпхмэ. Тэ иджыпсту мистер Казбек Мамыкэ фӏэхъус гуапэ фызохыр Адыгэ и бын сори сэлам къывехыж. Рахьми. Зэжамэ, къытхуэгъэгъу макъыр зэпиудащ. Макъыр къэхъужьыгъ. Ары. Еджэнымкӏэ сэӏо ащтэу университет къэсыхыгъэу щытэп, кӏэлэегъаджэу орэд къэӏон язгъашӏэмэ ащыщ нэбгитӏумэ ащыщ, нэбгитӏуми адэжь зэфэшъхьафэу тӏэкӏу сэ ежьэу сыкӏозэ зэзгъэшӏэнэу тӏэкӏу хъугъэ, ау орэд къэӏоным рарэп апэ нахьыпэу сапэ изгъэуцорэ мурадэу е къыздэхъунэу е нахь лъызгъэкӏотэнэу. Сэ сыгукӏи сшъхьэкӏи нахь сызыфэлажьэ зэптырэ гушъхьэлэжьэ культурэ зыфэпӏотым зэмылӏэужыгъэ сферэу е гъогогъоу хахьэхэрэр ары. Ар орэд къэӏонир ары, культурэм тарихъэу пылъыри ары, тӏуанэ лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэм якъэгъэӏонымэ тарихъэу апылъыр ары. Адыгэ гушъхьэлэжьым сыфэлажьэ, ау ыкӏ дэдэм сызыпылъыр адыгэ культурэм ихэгъэхъон, илъыгъэкӏотэн, тӏуанэ и нахь гъэбэгъон, гъэшӏон упчӏэхэмэ ащыщ джахэр зэхэсфынэу сапылъ. Хъарзынэ фӏы дыдэщ ар, тхьэразэ къыпхуэхъу, Адэм. Адкӏэ зы упщӏэ сиӏэт, мо уэрэдхэр зэкӏэ адыгэбзэкӏэ бгъэзащӏэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏыбзи, урысыбзэ, нэгъуэщӏыбзикӏэ? Урысыбзэкӏи къатхэуи щыӏэх, ары. Урысыбзэкӏи сэ стхыгъэхэуи щыӏэх орэдхэр, ахэм непэрэ поп-попсинг къызэрэпӏотымкӏэ непэрэ популярнэ орэдмэ ащыщэу тедзагъэуи щыт, урысыбзэкӏэ шӏыгъэхэу сиӏэх, ары. Адыгэ мэкъамэ акӏэмылъэу, ау непэрэ орэд шӏыкӏэмкӏэ нахь уахътэм къыдиштэу зэфэшъхьафхэр стхыгъэу сиӏэх. Гъэшӏэгъон, гъэшӏэгъон сэ ари дахэс. Нтӏэ, мо адыгэбзэкӏэ уэрэд птхынумэ гугъуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ дахуэдэу щыт ӏуэхур? Гугъэ оӏуа? Нтӏэ, гугъу, yani усэ, уэрэдыр усэ иплъхьэу, макъамэр хэплъхьэу. Уэраӏым, yani псори, мо хэкум уеплъмэ, ар ӏэщӏагъэ гугъу. Ары. Орэдымджэ гущыӏэкӏэ къыпфэмыӏотыкӏырэр орэдым гущыӏэр даже ай дыхэлъэу хъугъэми мэкъамэ угуджэ пшъхьэджэ къихьагъа е зэхэпхыгъа хэкум ущыпсэоу, укъызщыхъугъэу, ущапӏугъэу, ущалэжьыгъэм дэплъэгъу зыхъуджэ угу егъэбагъо, зыгорэ къипӏотыкӏынэу фае уешӏы. Арышъы бзэр лъэпкъым ылъапс зыфаӏом фэдэу адыгабзэджэ къипӏотыкӏынэу къэпӏонэу охъу, ар къинэу къысщэхъу нахь гугъэӏугъэшӏоу къызэрэсӏотэтэ, ау орэм мэкъамэри е гущыӏэри сыдри пшъхьэ къихьэ зыхъуджэ ащ мэхьанэ илъ, ар зыгом тедзагъэу, зыгом тетхагъэу тшӏымэ нахь тэрэз сӏуешъ ащ ыуж сифхьэгъагъ. Ау ащ фэдэ непэрэ атхырэ орэдхэр лъыбгъэкӏуатэмэ сэ сыгуджи сшъхьэджи сядэӏунэу, сэ ащ фэдэу бэрэ къасӏорэп, ау сядэӏунэу сикӏас адыгэ орэдыжъхэр профессиональный коллектив ансамбля сыда къаӏохэмэ сикӏас. Ай фэдэу къахэзгъэщымэ тшӏоигъу анахь ансамблэ орэд къэшъо куп зэхэтэу сэ сикӏасэмэ ащыщыр Адыгэ къэралыгъом и гупчэ ансамблэмэ ащыщ Ислъамей ащ седэӏунэу сикӏас. Хэтхэри хэлажьэхэри бэмэ ныбджэгъуныгъэ афыдысиӏ, сыгу шӏоу салъэплъэ. Ай фэдэ къыздыхэкӏыгъэр мырары е орэдыр шӏу тлъэгъунэу е культурэр шӏу тлъэгъунэу зыдэхъугъэ сэ къызэшӏошӏэмджэ тиунагъо тицӏыкӏугъом адыгэ радио тиӏагъэм бэрэ къыӏуатэтыгъ адыгэ лъэпкъ театрэм е зыгорэ къыӏуатэтыгъ, зыгорэхэр къагъэлъагъотыгъ, тедэӏу зэпытыгъ хэдгъанэти е концерт горэ къыщатытыгъагъэ тӏуанэ адыгэ телевидением, адыгэ ТВ къэгъэлъэгъонэу къыздэнэсым, ар къызыхагъэщым телевизорым тыкъыкӏэлъымыкӏэу тяплъытыгъ, ары апэ дэдэу щыслъэгъугъагъэр ансамбль Ислъамей. Арышъы хьэджай сеплъытыгъ. Ащ фэдэ унагъо къыщыхъугъэм адыгэ орэд мэкъамэхэр иӏукӏы зэпыты зыхъуджэ шӏу умылъэгъуни лъэкӏырэп. Тӏуанэ сэ историческэр кӏо седжагъ, историемджэ седжагъи бэ ащджэ Урысые къэралыгъошхом бэ къэскӏуахьыгъэ, бэ сызэплъыгъэ зэфэшъхьаф цӏыфхэм якультур, ягушъхьэ лэжь зэрэшӏыгъэр къызыхэкӏыгъэхэр зыхэхьахэ. Афэдизэ зэкӏэ зэбгъашӏэу зэбгъапшэ зыхъуджэ зыгорэм къырыкӏуагъэ тарихъыр нахь зэхэпшӏыкӏэу узыхъуджэ къыбгурыӏоныгъошхо къыпфэхъу, о уилъэпкъ тарихъэу къырыкӏуагъэмрэ уасэ уилъэпкъ зэфэпшӏытымрэ тӏуанэ о уилъэпкъ захэщырэмджэ ахэр зэкӏэри нахь гурыӏогъошӏу мэхъу. Нахьыбэ плъэгъу, нахьыбэ зэбгъашӏэу, нахьыбэ къэпкӏуахьы къэс нахьыбэ уихэку шӏу олъэгъу, нахьыбэ уилъэпкъи, уибзи, уихабзи зэкӏэ шӏу плъэгъу мэхъу. Нтӏэ. Нтӏэ, адкэ, Адам, сыноупщӏынут, уи биографие сеплъати, ансамбль Къамыл жиӏэм, абым фольклор ансамбль Къамыл улэжьащ, ари унафэщӏу утет иджыпсту, ара? Ар гушъхьэлэжьэу дэм къуаем сыщылажьэрэм орэд къэӏопӏэ купэу тызэзэхэтыр ары. Ащ щэлажьэ Мышъэ Азидэ, сэры, Хьакӏэ цӏыкӏу Май, ащ нэмыкӏэуи джы ныбжьыкӏэхэр аштагъэхэу къытхэтых а ансамблым. Нахьыпэрэм къэпӏоны зыхъуджэ зэфэшъхьафэу шъхьадж ежь орэд тхыгъэу е къыӏоу икӏасэр къеӏо, ау пчъагъэрэ бэрэ тызэхэтэу тызэдигъусэу къызэдатӏоу мэхъу. Ащ нэмыкӏэу лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэм къязгъэӏорэ купэу Уджым ахэм тадигъусэу къэткӏуахьыгъ чылэгъо заулэ адыгэ чылэхэр Шапсыгъэ псыӏушъуи, тӏуанэ адыгэ хэкум ит чылэхи къэткӏуахьыгъэу къыхэкӏыгъ, нэмыкӏ къэралыгъоми тыкӏоуи къахэкӏыгъ. Адыгэ орэдхэр къадатӏоу джа ансамбль Уджым тыдигъусэу. Ахэр лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэм къырагъаӏо, шыкӏэпщынэ, пщы макъэхэр зыхэтыр темытхагъэу ауж дэдэм пщынэ макъэм къыригъэӏукӏырэ орэдым лайф лайфым къыдэпӏонэу нахь тхъагъо зыкъыщыӏэп, уигу къыдещае, уиорэд къэӏони нахь уимакъи къырещы къызэпӏотэ чӏэп. Ащ фэдэ купэу узэхэтэу улажьэ зыхъукӏэ нахь угу етыгъэу уфэлажьэ ӏофэу узыпылъым. Нтӏэ. Абы щыгъуэ зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунт Удж гупым и гъусэу. Ар иужьи къэдгъэзэжынщ. Нтӏэ, мис уэрэд дахэс, ари макъамэ дахэу къикӏащ. Нтӏэ. Мы орэдыр Тэхъутэмыкъуай зыфиӏорэ орэдыр Тэхъутэмыкъуай Гушъхьэлэжьым иунэ щылажьэу апэ дэдэу адыгэ лъэпкъ орэдхэр къэпӏонэу уфяба, о птхыгъэмэ нэмыкӏ иш къысэзыӏогъагъэм ытхыгъэ орэд Лӏыужъ Къэлэшъау ыцӏэ непэ ащ къэсӏогъагъ. Гушъхьэлэжьым Адыгэ хэкум фэлажьэ ицӏэрыӏо музыкантмэ ащыщ, орэд тхакӏомэ ащыщ. Ар ары зытхыгъэ орэдыр. Тэхъутэмыкъуае щыщ. Ари уэрэдыр Тэхъутэмыкъуай яусауэ щытщ, ара? Ары. Тэхъутэмыкъуай чылэм фэгъэхьыгъ. Нтӏэ. Аткэ ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ къатхащ Казбек Мамикэ фӏэхъус гуапэ фызохыр, адыгэ бын, Рахьми Озкая тхьэгъэпсэу къыдитхащ, Лиуан сэлам алейкум ди къуэшхэ. Уалейкум сэлам, шъори тхьашъуегъэпсэу къытэплъхэмджэ. Рибэ сэлам къыуихыжащ, Джевдет Угъуртепе фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ фызохыр, Месуд Озюрк ари фӏэхъус апщий къыпхуитхащ. Аткӏи Садеттин ауэ итхар къикӏым, ауэ зыгуэрэ итха къыщӏэкӏынщ. Рыджай тхьэгъэпсэущ си къуэш, адыгэ бзэгур, адыгэ культур, адыгэ уэрэдхэр, адыгэ историехэр зыныб... Тхьэшъуегъэпсэу. Ари ари сэлам къыпхуихыжащ, Ридади сыда ари Тыркум щыщ къыпхуихыжащ, Левент Каплан ди къуэш ари Тыркум щыщ, ари сэлам Псэу. пщыхьэщхьэфӏ къытхуихыжауэ щытщ. Жыжьэ Хамгоевэ пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит, дахэ Тхьэм къывит. Тхьашъуегъэпсэу, шъори ары псауныгъэ пытэ пщыхьэшӏэшъу. Денизи пщыхьэщхьэфӏ Коркмаз ари къитхащ. Аращ, нтӏэ упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ дей лъабжьэм дей къэфтхи, ари фи упщӏэхэри деплъынщ. Адэм адэкӏэ сынщӏэну сыхуейт уэ уэрэд жыпӏэну щынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэми ухэтщ. Къызгурыӏуамкэ, лирикэ хуэдэу сборник зэпхьэсауэ зыгуэрэ къыдэбгъэкӏауэ щыт. Ар усэщ, ара? Абым техуауэ Ащ къыджепӏэтэмэ. Усэхэр дэт, усэмэ анэмыкӏэу сэ гупшысэу сиӏэхэр урысыбзэджэ тхыгъэ, тхылъыр урысыбзэджэ тхыгъэу мафэ рыкӏуагъэм е уахътэ рыкӏуагъэм гупшысэ горэ фысиӏэмэ, ахэр зэкӏэри стхытыгъ. Джа стхыгъэхэр зэкӏэ илъэситфы аужым дэм къыкӏэлъырыкӏуэм ауж илъэситфым зэуӏугъэ гупшысэу сиӏэхэр ауджэ дэтхагъэу щытых, ау урысыбз зэратхыгъэ. Философский сборник философской лирики сӏорщи мыгъэ къыдэдгъэкӏыгъ гушъхьэлэжьи къыздеӏи. Гъэщӏэгъуэнщ, ари дахэщ. Ар нтӏэ урысыбзэкӏэ псори птхащ. Ары, ащ урысыбзэджэ гупшысэу сиӏэхэр дэт. А тхылъыр къэстхынэу зыкӏэхъугъэр Илъэс пчъагъэ зэӏукӏагъэу гупшысэу сиӏэхэр культурэм тыхэтэу, гушъхьэлэжьым тыхэтэу къэткӏуахьырэ сыздэлажьэрэ бэдэд. Урысые Федерациер зэрэинэу зыпштэджэ нэмыкӏ къалэу адэтхэм е нэмыкӏ лъэпкъэу ахэтхэм сахахьэу сахэкӏэу мэхъу, ахэми къагурыӏоу, сэри къызгурыӏоу ащтэу стхынэу урысыбзэ зыкӏыхэсхыгъэ. Атӏуанэ нэмыкӏ къалэ е республика е нэмыкӏ чӏыпӏэ горэм зыгорэм зэфэшъхьафэу нэмыкӏ лъэпкъ горэм сахахьэ зыхъуджэ сыкъыздэкӏыгъэри сыкъызыхэкӏыгъэри адыгэ лъэпкъ, адыгэ республик аӏозэ къясэгъаӏо ыкӏи сэри сэӏо ыкӏи зыгорэм итарихъ зэбгъашӏэу зыгорэм икультурэ зэбгъашӏэ зыхъуджэ адыгэ культурэм есэгъапшэ зэпыт, есымыгъэпшэн слъэкӏырэп. Ар езгъапшэ къэс тикультурэ идэхагъэрэ илъэпӏагъэрэ нахь къызгурэӏо, сыкъызыкӏожьыкӏэ къафэсэӏуатэ, ныбжьыкӏэхэм къафэсэӏуатэ. Хъарзынэ. Нтӏэ, уэ фестивалхэм ухэтащ, нэгъуэщӏ къэралхэми, Урысей кӏуэцӏми ухэтащ. Ар дапхуэдэу еплъаха ди адыгэ культурэм? Ар ебгъэлъэфау, يعني ебгъэлъауэ, дауэ يعني Ябгъэлъ- дакъикъэӏым. Дапхуэдэу жаӏэт, сыт ягу ирихьу щыту пӏэрэ? Шъыпкъэу къэпӏонэ зыхъуджэ цӏыфхэм афэдэм фестивалхэм къекӏуалӏэхэрэм нахь якӏас, нахь агу рехьэу сэ къысшӏошӏы о лъэпкъэу къызыхэкӏыгъэм икультурэ къэбгъэлъагъо хъумэ. Адыгэ орэдыжъхэр къапӏо хъумэ е къэшъуакӏохэр зы фестиваль горэм кӏуагъэха е пщынаохэр кӏуагъа е орэдыӏо кӏуагъа. Сэ афэдэ фестивалхэм сахэлажьэ зыхъуджэ орэд къэӏон закъоп сызэхэлажьэрэ. Ушыхьатынэу иӏэмэ ащыщэу нахь нахь зэзгъэфэшъутыр афэдэхэм сахэлэжьэнэу сэшӏы. Къызэрэпӏотыр сшӏэрэп адыгабзэкӏэ круглый стол фэдэу круглый стол тэ щыкъэпӏот беседа, диалог лъэпкъым фэгъэхьыгъэу лъэпкъ зэфэшъхьафхэм якультурэ изэгъэфэн фэгъэхьыгъэ гущыӏэхэр къызыщатырэ чӏыпӏэхэми афэдэхэми сахэлажьэу мэхъу. Джащ фэдагъ гъорекӏопагъэ сыкӏогъагъ Париж. Russian Season ӏотыгъ фестивалым, русские сезоны. Ау ащ фэгъэхьыгъэу сыхэлажьэ зэхъум къыщысӏотыгъ русские сезоны, Russian Season еӏо шъхьай Урысые зэрэинэу зыпштэджэ Урысые культурэ закъор арэп илъэ зэфэшъхьаф лъэпкъхэр щэпсэу, зэлъэпкъэгъухэри, зэмылъэпкъэгъу, зэмыхьылӏахэри исых. Ахэмэ якультурэ шъхьадж зэкӏэ зэхэтэу зэгъэуӏугъэу зыпштэджэ джырары Урысыем культурэу иӏэ кӏуачӏэ къезытырэр тизэфэшъхьафыныгъэрэ тизэфэдэныгъэрэ тизэзэтекӏымрэ аккордыр купэу зэзэӏыгъымрэ. Ар къыщысӏон зэхъум зы орэд урысыбзэкӏэ къыщысӏонэу щытыгъ, ау къэсӏонэу щыт орэдыр тӏукӏи, зыр урысыбзэкӏэ къыщысӏуи, адрэр адыгабзэкӏэ си Пакъэр къыщысӏуагъ. Мыр сэ силъэпкъэу сыкъызыхэкӏыгъэмэ ащыщ орэдыр сӏуи, къэсымыӏон слъэкӏытэп сӏошъи ар къыщысӏуагъ. Атӏуанэ купэу къытэплъытыгъэу концертым чӏэсыгъэм зэкӏэхэми сэ къызэчыхъурэмкӏэ адыгэ орэдым идэхагъэрэ имэкъамэрэ нахь агу рихьыгъ. Сыда пӏомэ адыгэ орэдым къэпӏоны зыхъукӏэ шъуаши дыщыпщыгъэу, етӏуанэ угуи нахь къыдещае, орэдыми зызэдэпшӏыри, шъыди зэкӏэ тӏэкӏу нахь нэмыкӏэу къащэхъу. Арыти шӏухьафтынэу къысатыгъэмэ ащыщыгъ хэкоу лъэпкъэу къызыхэкӏыгъэм икультурэ шӏу зэрэплъэгъоу, зэрэлъыбгъэкӏуатэрэм пай аӏошъи ащ фэдэ шӏухьафтыни къысатыгъ. Арыти зы чӏыпӏэ тэщтэу къэпӏота апэрэ чӏыпӏэ зэу къэсхьынэу щытыгъэмэ апэрэ чӏыпӏитӏу къэсхьыгъэу хъугъэ. Адыгэ орэдым джар къысфихьыгъ. Хъарзынэ дыдэт. Адэкӏи мо уэрэд фестивалым сынэмысауэ культурэ. Уэ культурэ лэжьакӏуэщ, ара? Ары. Проектым ухэтащ, Кавказский узел жыпӏэм ари ухэтащ, ари саугъэт къэпхьащ. Нтӏанэ Созвездие жыхуиӏэ проектми абыми саугъэти къэпхьащ. Ар Проектхэр зэфэшъхьафэу бэ сызыхэлажьэрэ шъыпкъэ къэпӏонэ зыхъукӏэ. Ар орэд къэӏон закъор арэп зыдэлъытыгъэ, тӏуанэ гушъхьэлэжь закъор арэп зыфэгъэхьыгъэ. Тӏуанэ афэдэ проектхэм ахэлэжьэны зыхъуджэ сэ зэшӏошӏэмджэ ори уишӏэныгъэ хэзгъахъо горэхэ къыбдэхъоу мэхъу ащ фэдэхэм уахэлажьэ зыхъуджэ. Уишӏэныгъэ хахъоу, уиӏэшӏахэмэ ахахъоу, цӏыфэу пшӏэхэми ахэбгъахъоу, нахь бэмэ уашӏэ къэс, нахь боу къыоплъыхэм узыщыщи алъэгъу, уз лъэпкъэу укъызхэкӏыгъэри алъэгъу. Арышъ, ащ фэдэ проектхэм уахэлэжьэнэу укӏоны зыхъуджэ зыдэпӏыгъэу зыдэпхьын фае къысщэхъу адыгагъэрэ адыгэ хабзэрэ. Пчъагъэрэ къысаӏоу зэхэсхыгъэ шэн зекӏуакӏэу тхэлъыр ашӏогъэшӏэгъонэу сэри сызышӏошӏыжьзэ къасӏотыгъ адыгэхэр джащтэу щытых сӏозэ. Сыда пӏомэ щыӏэхэба цӏыфхэр зищыкӏам къыщыгущыӏэхэу, зимыщыкӏам е зыгорэ къаӏоу, е нахьыжъым шъхьэкӏафэ фамышӏэу, е бзылъфыгъэм уасэ фамышӏэу джа фэдэхэ пчъагъэхэр тэлъэгъу. Ау тэ тишэн зекӏуакӏэ зэкӏи адыгэ хабзэм тетэу нахь тыфэблагъэу, нахь къызэрэтшӏошӏымкӏи нахь зэтшӏотэрэзэу тэзекӏо. Ащ фэдэ купмэ уахахьэу уакъыхэкӏы зыхъуджэ зыдэпхьын фае уишэн зэхэтыкӏэ хабзэу уиӏэр закъыхэмыгъэщэу нахь дэхагъэу тихабзэ хэлъыр, тикультурэ, тилъэпкъ нахь дахэкӏэ зэригущыӏэтхэм нахь упылъыгъэу упылъэу узекӏон фае пшӏошӏы. Сыда пӏомэ непэ узыӏукӏэрэ зы, а къыпӏукӏэрэм къыбдэгущыӏэу зы ӏоф горэ къыбдиӏагъэ зыхъуджэ нэмыкӏ горэм неущ зыӏукӏэджэ къыфиӏотэщт. Мы фэдэм фэдэм сыӏукӏагъ, мыхьо къысиӏуи, мыхьо ышӏыгъ. Тӏуанэ мары зэрэзекӏуагъэхэр и зэтшӏошӏэмджэ агу рихьэу, уакъыгурыӏоу, уишэн хабзэ чӏэмынэу нахь лъыбгъэкӏуатэу, джа ӏэсэныгъэмрэ самбырыгъэмрэ пхэлъэу, уиакъылымрэ угумрэ зэтефэхэу, ӏушэу, гупшысэу, угупшысэу, ӏупчэу упсэоу ущыӏэнэу щыт пшӏошӏы. Международнэу проектхэмджэ узӏабэджэ Испании сыщыӏагъ. Ари адыгэ гушъхьэлэжьымджэ тыкӏонэу хъугъэ, тыхахи кӏотхэмэ ащыщэу. Етӏуанэ Тыркуем пчъагъэрэ тыщыӏагъ, ансамбль къэшъуакӏохэри тиӏэу. Илъэситӏу горэмкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ Израили сыкъырекӏокӏынэу хъугъагъэ адыгэ лъэпкъ фестиваль щашӏыгъагъ. Тыркуем къикӏыгъэ зы ансамбль ащ сакъыхэхьани сакъыхэхьанэу щытыгъ. Сыкъакӏуи мэфиплӏэ-тфэ фэдизэ тыщыӏагъ. Етӏуанэ хылӏагъэм ди та одгъэлъэгъу тыдщэт аӏуишъ Иордание цӏыкӏу тӏэкӏу тыкъыдыречъэкӏыни тӏэкӏу тыкъихьан фэдэу гъогумджэ мыр Иордание тыблэкӏы аӏозэ къысагъэлъэгъугъ, ау сыкъынэсынэу хъугъэп. Хылӏам тыкӏуи мафэм тыкъыӏуси къэдгъэзэжьыгъагъ. Ащ фэдэу фестивальхэм уахэлажьэ зыхъуджэ адыгэ культурэм фэгъэхьыгъэ фестивальхэри ахэми сахэлажьэ. Нэмыкӏ фестивальхэу зэфэшъхьаф гушъхьэлэжьым фэгъэхьыгъэ зэфэшъхьаф лъэпкъхэр зыхэлажьэ фестивальхэм ащ фэдэхэми сахэлажьэ. Джащ фэдэхэр ары сэ нахь шӏоӏофэу сызыхэлажьэрэр, сыда пӏомэ тилъэпкъ бэ зышӏэ идэхагъи нахь ядгъэӏоным тыпылъ, тихэхъоныгъи нахь лъыгъэкӏотэныгъэм тыпылъ. Тызымышӏэ щыӏэмэ зядгъэшӏэнэу тыфай, ау едгъашӏэмэ тшӏоигъо нахь дэгъоу, нахь дахэу, нахь уасэ зиӏэу тиӏэр ары. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, Иорданиеми Иордунеми укъыдгъэблэгъэнщ, ари фестиваль тщӏыфтэмэ, ди гуапэ хъунт. Тигуапэу тыкъэкӏот фестиваля адыгэ культурэм ехьылӏагъэу зыгорэ зыщыпшӏымэ. Мы адыгэ культурэу фестиваль горэ ащ фэдэ гуи щыӏэми, ащ фэдэми тыхэлэжьэнэу тыкъэкӏот. Сыда пӏомэ уилъэпкъэгъу диаспорэу нэмыкӏ къэралыгъохэмэ ащыпсэухэмэ адэжь укӏони фай, ащ нэмыкӏэуи нэмыкӏ лъэпкъмэ ащыщ къахэкӏыгъэ цӏыфми уикультурэ уилъэпкъ гуэр ябгъэлъэгъун фай, нахь зябгъашӏэу ащ фэдэ зэхахьэ пшӏымэ нахь ныбджэгъуныгъэ зэфытиӏэ мэхъу, нахь гурыӏэныгъо тиӏэ мэхъу. Непэ ащ тыпылъмэ, неущи тапэ къэкӏырэ уахътэм икӏэлъыкӏон, изэгъэуӏун нахь ӏэшӏэхы къытфэхъут, нахь лъапӏэ уасэ къытфэхъут. Нтӏэ, нтӏэ, ари пэж. Итӏанэ диаспорэ дэс адыгэхэм ягу ирохь хэкум щыщ къикӏыу культурэм къыдыхьэу кърагъэлъагъуу щыту. Ар ӏейуэ и уасэщ. Нтӏанэ аткӏэ мо Дениз апхуэдэу итхащ: Сэлам гуапэ тефхыж. Адэм Къайсэри къалэм къалэ фестивалым тедэӏуагъ. Ар хэтащ, ара абыми илъэгъуащ. Ары Къайсэр рекӏокӏыгъэ фестивалым сыщыӏагъ. Ары ар гъорекӏопагъэ хъугъэ. Нтӏэ. Ансамблэу Уджым сыдигъусэу тыкъэкӏогъагъ. Орэд зытӏущ фэдиз къыщысӏуагъ, тыхэтыгъ ащ фестивалым ары. Дыдэ. Нтӏэ, зы уэрэд дедэӏуэнщи, абы иужьи къэдгъэзэжынщ интервью. Гущыӏэхэмрэ орэдышъомрэ зиехэр Асиет Кӏыкӏ Асиет, Марина Натхъо. Уипшъашъэ о идэхагъэ кӏэлэ узым егъэтхъуа. Сыекъо узыщыщым уищыщ узэрэфэӏуа. Адыгэхэм, адыгэхэм зэрэщыхъурэ орэ. Адыгэ джэгу, адыгэ джэгу уикъашъо чӏыгур еӏэ. Кавказ къушъхьэшхо шъхьэпэжьым уфэдизы урам. Сыекъо узыщыщым иныбджэгъугъэ уитам. Адыгэхэм, адыгэхэм зэрэщыхъурэ орэ. Адыгэ джэгу, адыгэ джэгу уикъашъо чӏыгур еӏэ. Адыгэхэм, адыгэхэм зэрэщыхъурэ орэ. Адыгэ джэгу, адыгэ джэгу уикъашъо чӏыгур еӏэ. Адыгэ джэгу, адыгэ джэгу уикъашъо чӏыгур еӏэ. Нтӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Адэм, ар илъэс ипэ тщӏауэ щытат. Мыстым пандемием карантин дунейр зэхуащӏауэ щытати, хэкуми диаспорэми абы щыгъуэ Адыгэ ТВ и гъусэу мы пшыхьыр дахэ дыдэу ебгъэкӏуэкӏуащ. Тхьэр арэзы къыпхухъу, абым щхьэкӏэ жытӏэнщ. Абы зэпэщыгъуэ, абым феплъынщ Адыгэ ТВ-м хэту щытщ а видеори, и кӏыхьагъэри феплъыну догъэблагъэ. Тӏэ, Адэм, мо мы гъэм Адыгей къэралыр, республикэр илъэсищэ ирокъу. Абым теухуауэ сыт хуэдэ культурэ мероприятие жыпӏэмэ, яни зыгуэрэ вгъэзэщӏэну апхуэдэ мурад фиӏэу щыту пӏэрэ? Тэ тигушъхьэлэжьэу сэ сызщылажьэрэмкӏэ къэпӏоны зыхъукӏэ зэфэшъхьаф мероприятиехэр щытыхэ тшӏынэу щытых. Тикъэралыгъо илъэсишъэ зэрэхъугъэмкӏэ фэгъэхьыгъэу мырары сӏони къэсӏон слъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ ар зэтэгъэуӏу къодый, тапэ илъыр бэ. Ау къатӏомэ тшӏоигъо тиӏофшӏэнкӏэ тызыфэщагъэу тшӏэрэр тэ а илъэсишъэ тызэхъурэр ушъхьагъэу тшӏынышъ, а ыпкъы къикӏэу нэмыкӏ къалэхэу Урысыем итыхэм тыкӏонышъ концерт пчыхьэзэхахьэхэр тшӏыни тикультурэ ядгъэлъэгъун тыгу хэлъэу ащ фэдэ мурадхэр тхэ тиӏэх. Ащ нэмыкӏэу Адыгэ гушъхьэлэжьым игупчэ изещапӏэ Мыекъуапэ дэтым Министерство культуры зыфэпӏотмэ афэдэ Адыгэ къэралыгъом иӏэшъхьэтетхэм адыхэтэу мыгъэ сэ тшӏэрэ къэбархэм ар ащыщ Мэзкуу метро, Москва, столица, Урысыем истолицэ, Москва, метрополитен метром чӏыг чӏэгъым поездэу чӏэтхэм ащыщэу зы поездыр. Адыгэ Адыгеим ехьылӏагъэу сурэтхэр итэу, Адыгеим ехьылӏагъэу къэбархэр къыӏуатэу щызекӏоу рагъэуцуагъ ащ фэдэ поездыр. Цӏыфэу метрополитеным ихьэхэрэмэ зэкӏэми мафэ кӏахьэмэ бэдэд ащ ихьэрэ. Джай зэрагъэшӏэн алъэкӏыт Адыгеим икъэбар, лъэпкъым икъэбар, уахътэу хъишъэу къырыкӏуагъэр зэрагъэшӏэн алъэкӏыт. Гушъхьэлэжьыр культурэм икъэбар зэрагъэшӏэн алъэкӏыт. Етӏуанэ Адыгеим идэхагъэ, Лагонаки, етӏуанэ водопад, псыкъечъэхыпӏэхэр, аджахэри зэкӏэри зэрагъэшӏэн ылъэкӏынэу щыт. Аджар ежьагъэу бэмышӏэ тырагъэуцуагъэу а поездыр къыщечъэкӏы. Джащ фэдэхэу зэфэшъхьаф чӏыпӏэхэм ащыӏэу выставкэхэри щырекӏокӏынэу щыт. Адыгэ культурэм нахь цӏэрыӏо артистэу хэтхэм хэлажьэхэм ахэмэ ахэлажьэхэу концерт пчъагъэ щырекӏокӏынэу щыт. Ащ нэмыкӏэу сэ къызэрэпшӏошӏэмджэ джыри мы илъэсыр етэгъажьэ пэт, нахь тылъыкӏуатэ къэс нахь гъэшӏэгъонхэри тшъхьэ къихьатых тшӏынэу къызэрэпӏотэ непэрэ уахътэм нахь актуальнэу къызыдиштэу площадкэхэр пчыхьэзэхахьэхэр щыредгъэкӏокӏыным ыужы тилъ. Адыгэхэмджэ тызыпштэджэ Адыгее закъор арэп непэ зи илъэсишъэ хэзгъэунэфкӏырэ Къэбэртэе-Бэлъкъары бэмышӏэуи ащи илъэсишъэ къырагъэхьагъ мыгъэ хъу. И зэшӏошӏэмджэ Къэбэртэе-Бэлъкъар лъэныкъокӏи, Адыгеим лъэныкъокӏи, Карачаево-Черкесиери дыхэтэу чӏыпӏищымджэ пчыхьэзэхахьэ нахь ин зэдэтшӏытыни лъэитын фай, ау тылъыкӏуатэмэ къэлъэгъощт пандемием фэгъэхьыгъэджэ уахътэр мыр тедгъэуцумэ мыр тшӏыт пӏони къэпӏонэу щытэп дэдэм уахътэу тызытитымджэ джащ тыдеплъызэ тшӏыт, ау тыгу илъыгъэу, тыгу ыпэу къыддэхъумэ тшӏоигъу, тэ тигушъхьэлэжьыджэ лъэпкъэу лъэпкъ ансамблэу тызэзэхэтымджэ ӏэкӏыб къэралыгъохэм тыкӏонэу тшӏоигъу, диаспорэ зыщыпсэухэм ащ фэгъэхьыгъэу илъэсишъэ Адыгеим зэхигъэунэфкӏэм фэгъэхьыгъэу ащи пчыхьэзэхахьэ щытшӏымэ тшӏоигъу. Къызэшӏошӏэмджэ къыддэхъуни лъэкӏыт, къыддэмыхъуни лъэкӏыт, ау къызэрдэхъутым нахь тыпылъ. Тхьэмкӏэ, Тхьэм фидэхъулӏэ дахэ, мурад дахэс. Ари псоми къыдалъагъунт Адыгэ Республикэм и культурэ илъэсыщӏэм теухуауэ диаспорэ дэс адыгэхэм я гъусэу софтэмэ ӏейуэ дахэ хъунт, концертыр бгъэзащӏэу. Yani дыножьэ Тхьэмкӏэ, ауэ пандемием и ӏуэхур тӏэкӏу ӏуэхур дахэу щытӏым иджыпсту ди жагъуэси, ауэ Тхьэмкӏэм Нахь нэхъыфӏ дэгъу ищӏынщ. пшъхьэ идгъэлъын фай. Тхьэмкӏэм, Тхьэм. Нтӏэ, нтӏэ, арат. Нтӏэ, иужьрей упщӏэр жыпӏэтэмэ, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэр? Ар щынэмыщӏауэ уэ уи ӏэщӏагъэм теухуауэ сыт уи гупсысэ хэлъу щыт? Мурадэу сэ сиӏэр бэ, зы зы гущыӏэкӏи къэпӏони лъэкӏытэп, ау сэ сиӏоф къэсӏот къэсӏотэ сиӏофшӏэнымкӏэ сызыпылъэу къыздэхъумэ сшӏоигъогохэр къэсӏот сэ си гушъхьэлэжьым сызыфэлажьэрэр мыгъэ илъэсипшӏы мэхъу сызхэтыр. Культурэм сыфэлажьэу сызхэтыр. Арышъы джы тыныбжьыджи тиакъылджи тшъхьэджи тынэсыгъ проект горэ къэтыгупшысыни лъыдгъэкӏотэнэу непэрэ уахътэм актуальнэу къызыдихьырэ инструментхэр тигъусэхэу бзэр, хабзэр, лъапсэр, орэдыр, къашъор, тарихъэу къырыкӏуагъэр зэкӏэ зэгъэуӏугъэу тызыфэлажьэрэр зэкӏэри джы зы гупчэджэ угъоигъоу зы проект горэ шӏыгъэн фаеу сэ сегупшысэ. Ахэмэ сягупшысэ хьазырэу ар сэ сиӏэп, ау мурадэу сиӏэр ащ фэд. Ащ нэмыкӏэу сэ сиӏофшӏэнымкӏэ хахъо тӏэкӏу тшӏыгъэ мастерская новых медиа тэщтэ къызэрэпӏотыр адыгабзэкӏэ медиа продакшн зыфиӏорэмкӏэ сыщеджэшъ Россием истолицэ Москва къыщысыухыгъэу джай фэгъэхьыгъэу сиӏофшӏэн тӏэкӏу джай хэзгъэхьан сыгу хэлъ. Ащ нэмыкӏэу проект пчъамэ, конкурс пчъамэ сахэлажьэ, ахэмэ якӏэуххэр афакӏо. А конкурсэу сызхэлажьэхэрэм кӏэух зэфакӏоджэ сегупшысэ джы сыда ма сызхэлэжьэтыр, джы сыд ма тшӏынэ сэӏошъ. Сыгуджи шъхьаджи сэ сызэщтэ къэуцу зыфэдэ тшӏэрэп, зыгорэм сыпылъызэптын фай, зыгорэ лъызгъэкӏотэзэптын фай, е седжэни зэзгъэшӏэн фай, е къэсыгупшысыни зэхэслъхьани тшӏын. Джащ фэдэхэмэ сягупшысэ. Нэмыкӏэу джы сегупшысэ адыгэ орэд тӏэкӏу шӏагъэ зытесымытхагъэ, зысымытхыгъэ. Ащ фэдэ горэ адыгэ орэдыжъ горэ сыгу етэу къыхэзгъэщымэ сшӏоигъу орэд мэкъамэ кӏэтдзэни къэтӏони. Ащ нэмыкӏэу сэ си творчествэ зыфэпӏотмэ афэдэ ӏэшӏагъэ гушъхьэлэжьым фэгъэхьыгъэ ӏэшӏагъэу сиӏэхэр зэхэз зы купы тшӏынышъ пчыхьэ зэхахьэм фэдэу си творчествэ фэгъэхьыгъэу тшӏымэ сшӏоигъу. Ай нэмыкӏэу джыри тӏэкӏу пчыхьэ зэхахьэ зэхахьитӏу щы фэдиз резгъэкӏокӏымэ сшӏоигъу тхылъэу къыдэзгъэкӏыгъэм фэгъэхьыгъэу, етӏанэ культурэм фэгъэхьыгъэу зэхахьэ. Мыдэ мы тызэгущыӏэм фэдэу, ау ныбжьыкӏэхэм тӏэкӏу тадэгущыӏэни тыкъекӏокӏыни чылэ зэфэшъхьаф чылэ заулэ зэфэшъхьаф Тэхъутэмыкъое районым итмэ ащыщми е Адыгеим итмэ ащыщми къэткӏуахьыни щызэхэтщэн сыгу хэлъэу нахьыбэм кӏо е гъатхэ е гъэмаф къызэшӏошӏэмджэ нахь зытшӏышъутэ. А джа фэдэхэр тшӏын сыгу хэлъ. Ау къызэсӏуагъэм фэдэу илъэсипшӏ мэхъу мыгъэ гушъхьэлэжьым сызэщылажьэрэ. Ащ ащджэ къэуцу зы сыкъэуцунэу мурад зыфэтшӏэп, нахь лъызгъэкӏотэни, нахь тыхэхъуахьыни, нахь ти тыгуджи тшъхьэджи илъыхэр къыдэхъумэ тшӏоигъом тилъэпкъи лъызгъэкӏотэни, тихабзи тикультури лъызгъэкӏотэтэм нахь зэфэтшӏэтым джащ фэдэ проектхэр къызэхэтэщэх. Сэ зэтшӏошӏэмджэ къыбдэмыхъун зи щыӏэп, угуджэ лъэшэу уфаеу, угуджэ лъэшэу етыгъэу упылъы зыхъуджэ. Етӏанэ мурадхэр сиӏ сэ къэскӏуахьыныр нэмыкӏ къэралыгъохэм сащыӏэныр сикӏас. Ащджэ тӏэкӏу пандемие къызщежьам щегъэжьагъэу ащ фэдэу бэп къэткӏуахьыгъэри слъэгъугъэри, ау джащ фэдэ тӏэкӏу гушъхьэлэжьа культурэмджэ е сизакъоу зысплъахьытэу щытыта е джыри сэ ачӏэрэп, ау джащтэу нэмыкӏ къэралыгъохэм адыгэхэр зыдэсхэми афэдэхи зыдэсэу мы сыкӏыгъэу сиӏ, тхыгъэу сиӏ, къэралыгъо сыздакӏо шӏоигъоу сызхахьэ шӏоигъохэр тхыгъэу сиӏ. Арышъы ащ фэдэмджэ къэралыгъуиплӏ ныӏэп хэзгъэкӏыгъэ, джыри шъэныкъо фэдиз къысфэнагъ. Сыщымыӏагъэу дэхэкӏай. Джары пандемия сыда мыхэр зытекӏыджи джа къэралыгъохэм сыкӏони сакъыхэплъэн сыгу хэлъ. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм мурадхэр уигъэхъулӏэ псори. Тхьауегъэпсэу, къытэдэӏухэ къытэплъхэми къэсӏомэ сшӏоигъу. Сэ нахьыбэу Фейсбукым сыхэс, ау нахьыбэрэу Инстаграмыр ар тызхэсэ. Нахьыбэрэу къистхыхэрэ кӏо урысыбз, ау зэбдзэкӏыни уеджэн лъэкӏынэу мыстчӏэт. Шъукъеблагъ, Инстаграмкӏэ е шъукъатх, нэӏуасэ тызэфэхъун, нэмыкӏ хэгъэгу хэкумэ арыс адыгэхэм ныбджэгъуныгъэ афэдэ адэсэшӏы. Садэгущыӏэ, тызэфатхэ, ащ фэдэ ныбджэгъуныгъэ зэфэтшӏын сэӏо. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Адки мис къэдгъэлъагъонт уи Инстаграмым и адресыр. Уэ уи цӏэ итхауэ щытра? Ары, сэ сцӏэ итхагъ. Сцӏэрэ слъэкъуацӏэрэ Адам Ачмиз пӏомэ къыригъотэнэу щыт. Тӏэкӏу къыдэптымэ дегъэплъынт. Непэ кӏо къэогъотыфэ нэс непэ къытэдэӏугъэхэм, къытэплъыгъэхэм е мыр тетхагъэу видеом еплъытхэм зэкӏэми сэлам гуапэ ясэхы. Зэкӏэми нахьыпэу, нахь лъапӏэу цӏыфым иӏэр псауныгъэ пытэр ары, ежь ипсауныгъэ, шъо шъуипсауныгъэ пытэрэ шъуиӏахьыли шъуигупсэхэмэ япсауныгъэ пытэрэ зэкӏэми нахь лъапӏэшъ, шъузэдэпыӏэжьэу, шъунаӏэ зэтетэу, шъумысымаджэу, узи бзаджи зи къышъомыбэкӏэу, хъяррэ хахъорэ гушӏуагъорэ щэхъу шъумылъэгъоу зэкӏэми. Шъущыӏэнэу сыфай. Шъхьадж ипсауныгъэ пытэ хахъомэ, иунагъо хэхъот, иунагъо хахъомэ, чылагъом хэхъот, чылэм хахъомэ, къэралыгъом хэхъот, къэралыгъом хахъомэ, лъэпкъым хэхъотышъ, тилъэпкъ хахъо иӏэу тыщыӏэнэу сыфэлъаӏо. Тхьаразэ пхуэхъу, нтӏэ, Тхьэм амин жытӏэнс. Адэкӏи Мухьэмэд апхуэдэу итхащ, Пщыхьэщхьэфӏыуэ ди лъэпкъэгъухэр. Ауз Аджар лъэпкъ ущылажьэрэ пай Тхьэм уигъэпсэу, Адэм, апхуэдэу къыпхуитхащ. Тхьэшъуегъэпсэу. Да, Адэм, ди жагъуэс, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Ӏейуэ си гуапэ хъуа зэман узэрыуиӏам щхьэкӏэ уи гупсысэхэр, уи лэжьыгъэхэр дытепсэлъыхьу къыдэбгъэцӏыхуу зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ си гуапэс, Тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнс. Сыкъызэригъанкӏэ уэри. Адэкӏэ Упсэу. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, уи ӏуэху дахэ Тхьэм ищӏ. Тхьэуегъэпсэу. Хъяркӏэ къэкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс джы зэфэзэт. Хъяркӏэ, Тхьэкӏэ. Узыншэу. Хъяркӏэ. Нтӏэ, мис ди лъэпкъэгъу, ди лъэпкъ дыщэ, ди адыгэ къуэш ди шыпхъухэр дэнэ щыӏэми, мы нэтыныр и кӏэм деж нэсащ, ди жагъуэси, ауэ Мэрием пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ дызэхуэзэжынщ, дыпсэлъэфыӏым нобэ. Аращи, абы пщӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм мамыру дунейм фыдигъэтэ, узыншэу фыщытэ.